c'est bien gutravata ariko nasanze iyo talent yawe iri avance que ton cœur c'est un piège uri korajamo, c'est un piège nini. So ndiko ndasubinya l'importance y'umutima. Quelle est ta relation avec Dieu? Fondement yawe ni yihe? Est-ce que abantu muvuzanye mufite fondement imwe? Vous avez la même fondation. So Jeki nkundira atiki nishimira Imana Église ndimwo ndi muri ICC ko bayizi Ivan Kasoso mu munsi turafite église une de ces églises ici. On a été formé natwe on a korale pendant quelques années. Kimwe mu byo twakora no kubasura ko tout le monde est d'abord spirituel avant que vous attendre. Avant que vous instrument. C'est bien mugabo uri umuntu udafite relation n'Imana ntibipasa. Ntakubuvuza gute shakurimba gute on n'en a rien à faire. Bituma abantu bashakura bashira fondement kuri aspect spirituel y'ubuzima bwabo. So icyo ni kintu cyane no fata harmonie nikunda quand vos vies ne sont pas harmonisées avec Dieu. Abantu badura sur la scène comme je l'ai dit n'abantu avant d'être talentueux badone muri bari talentueux aba badane bari talentueux abo twavuze bari talentueux ariko le fondement yabo c'est leur relation avec Dieu. C'est vieux. So je te lance un défi, revois ta vie avec Dieu. C'est vieux. Ta vie de prière avec Dieu. Qu'est-ce que tu vas donner comme rapport par rapport à ta vie? So beaucoup de musiciens binje muri chorale binje muziki mais baciye kujya biri bati ngo bose vuze ngo nibisuma mu babarire ibiri bati ngo ndende umwungere mwiza w'intama nca mu muryango wareka abandi baca hehe barasimba sinzi ngene winje muri chorale sinzi ngene winje mu muziki waciye umuryango wa vrai n'uyu sivyo. Si tu n'as pas fait ça tu nous audiras dans ce domaine. Uragira n'ahantu ivyo ukora ubura n'intumbero ubura n'iri kuraje.